Hi, praise the Lord. Mohor pen kewang thu lai hello. Palm Sunday ko pilo. Lapen Palm Sunday arni proya songotum son thom ka chini vek nang ji ko pima. La eltum sidam nam sidang. Minute hini vaccine liya por anchaji. Tasi number is ke lai hello. Palm Sunday arni itun ka armu chejeng pensi kang tuinai abang di hem commitment kewang abang. I heard me a thenglo hosana busi iltum ke Sotele arwo ot Christ iltum ke armu chejing hako hutta tapuson si claim busi itum ta claim nun that sila bang so arni itum son thomason kachini dam vek nangji kopi kunwa la iltum langnam sida si why Palm Sunday di Palm Sunday ko chongo people of Palm Sunday ke number is si Palm Sunday di hem hu Isu Kristo Jerusalem anong githipen kilodam number is kinang sat ke labang so alam ke jakharia montri pentame ka montri dam ke do ko jok di hasro long piloma tok tanglo pula bang so ka pachik kok dam ni phansi alangli gadhar don pen Jerusalem anong githipen kilodam pipon ma jisu chini peme je ne wang we prang tame ni lam ke ka montri pen montri tanglo pe nomor hini bang kele hello Yesus Kristo ke kopiloma mane bang matha tahai di ingar pensi bangji ghora pensi bangji asi di ghora adon si bang ko ingar adon si bang ko lason si matha tahai hala bang suji hudia tunta asi ghora la pen ingar la ke ron hutsi iltum ke en thekang lo di minaan abana ronlong iltum na amole pude asi gadha ardon pen Jerusalem anong ke pen ke bang lake isi ke alang like ningkang sam recho ningkang sam ki piji phansi alang li bang lo ningkang sam kapawe de je phan kali ron mai panle ke bang kali lapen number ke thong bang ke le hanlo mina an to labang som kung bang ke thandam peli dam de tido ilitum angdeng pi encourage krehini kregathom krepi itu nang nama theglong jisu hadak damsi alang tum piluma theglong loje kardom hemalong muitum tangka kelar di kejor ke nam apson theglong lo si jisu atum ha aning thisi incheck kado kawe piluma avut hung kapang hadak ke nam kejor hormu an alang li phalang lo tikang elo asila bang sop a paragraph pen ilitum lang nam lo patangte ilitum kardom hem pangchwe sila bang so kardom hem ke konato isia kureng pi ke thom kre troglong lang nam loli putang te labang so kardom hem ke ilitum aning helo na kai ilitum ning inter energy ilitum ining aning inter ado putang te Yesus Kristo ilitum aning ado sangpo ilitum kosonoma kacetong lapen ake sang prejamdo cetong lok singkito do macikagda lason aphan kele dananji Yesus Kristo ke itu nong kai kita berbang ji athe itu molong arnam do kusi Emmanuel ke itu man itu namdo sipini la son thom Palm Sunday Alamthe putha ilitum chethanam longra per pot chhapor piglo sinang tum ning chipidam la son thom ke ching si ka Montreal lam pachiko diphan number hini alangli ron mai phane ke bang kali mandami ningkang sam ke bedi phan se alangli bang number get home alangli di phan ke croissant tum an ke aning interact donanji pusi ildo phan testame son thom butha Palm Sunday ni itu phan ke thanam do isi arnam herjime nang tum no bedona amen